Kas homoseksualism on nakkav? Kindlasti mitte. Ma praegu just tulin väitluselt, kus ma istusin võibolla, ma ei tea, kas Eesti esihomoks võib Remo Metsa nimetada, aga tema kõrval ja ma küll ei tunne, et mul mingit nakkust kallal oleks. Ma kindlasti ei usu. Pigem ma ikkagi esindan seda leeri, ehk kes usub, et homoseksualism on geneetiline nähtus kergete keskkonnamõjudega. Ei ole. Teada olevatel viisidel ei ole nakkav, kui me mõtleme viirusliku teed. Küll aga ta võib levida eeskujude ja mudelite kaudu, selles mõttes on. Nakkav, no see kõlab just kui nii, nagu ta oleks haigus. Mina ei ole kindlasti meditsiini õppinud ja ma ei tea, kas temal on mingisuguse selliseid omadusi, mis teeks tas kindlasti haigusliku nähtuse. Küll aga on homoseksuaalne käitumine õpitav. Jällegi ma ei ole inimene, kes oleks sellised uuringud läbi viinud, aga nii palju kui mina lugenud olen ja nii palju kui ma neist teadlik olen, on väga selge see, et keskkonnal on selge mõju inimeste seksuaalse orientatsiooni kujunemisele. Et kui keskkond on selline, kus see on määratletud igati normaalse ja moraalse käitumisena, siis on oluliselt suurem tõenäosus, et üha rohkem inimese hakkab sellisel viisil käituma. Jah. Homoseksualism ei ole kindlasti nakkav. Täpselt samamoodi nagu ei ole heteroseksualism nakkav, ei ole ka homoseksualism nakkav. Et nakatada kuidagi homoseksualismi ei ole võimalik. See on minu arusaamide järgi ikka endiselt inimesega kaasa sündinud või Jumala poolt mulle antud. Et see ei ole meie vaba valik, et ma nüüd täna olen homo, aga homme olen hetero ja siis üle homme olen jälle homo. Sest asja ei ole. Inimene peab olema ise endast lihtsalt kindel, et millised on tema maailma vaated, millised on tema suundumused ja lähtume sellest lihtsalt olema ise mina.